Diolch yn fawr, Jonathan, ac diolch i chi yn yr Ysgol Gymraeg a Prifysgol Caerdydd am fy ngwahoddi yma pnawn yma yn rhithiol i sôn yn fyr am fy ymchwil i efo chi. Fel dwedodd Jonathan, dwi'n hapus i ateb neu geisio ateb eich cwestiynau chi ar y diwedd, felly na i siarad am ryw hanner awr. Ond dwi weithiau yn tueddu fynd ar drwyddau amrywiol pan dwi'n siarad, felly na i drio rheoli fy hun i'r amser. Felly heddiw dwi'n mynd i gyflwyno papur dwi wedi deitlo a oedd chwaer fi'n cymryd ages yn bathrwm, amrywiaeth a newid ar y gweill mewn strwythurau meddiannol Cymraeg. Ac mae hwn yn ffrwyth ymchwil dwi wedi bod yn wneud ers sawl blwyddyn, ac mi na i esbonio yr ymchwil a chefndir yr ymchwil a chanlyniadau'r ymchwil i chi yn ystod yr cyflwyniad yma. Ond yn gyntaf, dwi eisiau just sôn yn gyflym iawn am pwy ydw i. Fel dwedodd John, dwi'n uwchddarlithydd mewn ieithyddiaeth a dwyieithrwydd ym Mangor. Dwi'n dod o Ynys Môn yn wreiddiol ac yn wir yn byw yna eto. Ac dwi'n siarad Cymraeg fel iaith gyntaf, ond hefyd wrth gwrs yn llwyr ddwyieithog mewn Saesneg, ac felly dyna un o'r rhesymau pam mae gen i ddiddordeb proffesiynol a phersonol mewn yr iaith Gymraeg ac mewn dwyieithrwydd. O ran fy arbenigedd ymchwili, neu arbenigedd academaidd i, dwi'n ymddiddori mewn amrywiaeth iaith a newid gramadegol ieithyddol yn yr iaith Gymraeg, ac mewn cyd-destynau dwyieithog yn gyffredinol. Ac hefyd mae gen i ddiddordeb mewn effaith a dylanwad dwyieithrwydd ar iaith ac ieithoedd yn gyffredinol. Mae hyn wedi arwain at fi yn gwneud ymchwil mewn pethau fel y dywedodd John, fel cyfnewid cod, sef code switching, y cyfuno o eiriau o ddwy iaith yn yr un brawddegau, yn yr un sgwrs, ac hefyd pethau fel newidiadau gramadegol yn y Gymraeg, amrywiaeth gramadegol eraill yn y Gymraeg, ac wna i sôn amdano nhw'n fyr hwyrach ymlaen. Heddiw dwi eisiau sôn wrthych chi am strwythurau meddiannol. Dwi'n sôn am Gymraeg cyfoes, dwi'n sôn am y Gymraeg sy'n cael ei defnyddio ar lafar heddiw. Dwi ddim yn trafod Gymraeg safonol, ffurfiol, llenyddol fel y cyfryw. Dwi'n sôn am iaith lafar, iaith sy'n cael ei siarad. A dwi'n trafod y pwnc o safbwynt socio-ieithyddol. Mae socio-ieithyddiaeth yn edrych ar ddylanwad cymdeithas ar iaith. Pa ffactorau am y gymdeithas da ni'n byw ynddi sydd yn effeithio ar y ffordd da ni'n siarad a rhesymau pam da ni'n siarad. Felly mi wna i sôn yn gryno beth ydy strwythurau meddiannol. Strwythurau meddiannol ydy'r ffordd ramadegol ydyn ni'n cyfleu bod ni'n biau rhywbeth, berchen rhywbeth, neu bod rhywun yn gafael mewn rhywbeth neu rhywbeth fel yna. Felly mae y ffordd ysych chi'n gwneud hyn yn Saesneg ydy rhywbeth fel my cat, your cat, ac yn y blaen. Yn y Gymraeg, yn draddodiadol neu yn sefydliadig, mae yna ddau strwythur sydd ar gael mwyn cyfleu meddiant. Ac os da chi'n siarad Cymraeg, wrth gwrs, da chi'n gyfarwydd efo nhw am o'n i. Un ffordd ydy bod na air bach o flaen yr hyn sydd yn cael ei feddiannu, clitig da ni'n alw fo, felly mae hwn yn gallu bod yn rhywbeth fel ein, neu fy, neu dy, yn dibynnu ar berson a rhif yr person sydd yn meddiannu yr peth. Felly mae'r ystyr yn cael ei gyfleu ddim ond gan y clitig yna. Ac efallai peth yn y cyd-destun, ond yn bennaf y clitig. Ffordd arall o gyfleu meddiant yn y Gymraeg yn sefydliadig ydy cael y clitig hwn cyn yr enw, ond wedyn cael rhagenw annibynnol yn dilyn yr hyn sydd yn cael ei feddiannu. Felly ein cath ni, hefyd fy nghath i, ac yn y blaen. Felly mae'r ddau strwythur yn debyg o ran bod y clitig o flaen yr enw neu'r peth sydd yn cael ei berchen, ond mae'r ail strwythur
Dwi'n galw'r ail strwythur yn strwythur frechdan, leia yn anffurfiol strwythur frechdan achos bod fel brechdan bod y ddau air bach gramadegol na bob ochr i'r hyn sydd yn cael ei feddiannu. Rwan, does na ddim yn fy nhyb i o leiaf unrhyw wahaniaeth ystyr rhwng y ddau deip yma. Mae ein cath ac ein cath ni yn golygu yr un peth. Mae yna amrywiaeth defnydd o leia yn ôl rhai astudiaethau, enghraifft mae ymchwil gan Gwenobri o iaith siaradwyr yn Sir Benfro, hen siaradwyr ar y cyfryw, yn awgrymu bod na rhyw fath o ystyr pragmatig i wneud efo os ydyn nhw'n cyfeirio at rhywbeth newydd yn y sgwrs neu rhywbeth sydd yn wybodaeth sydd yn barod yn cael ei adnabod gan y siaradwyr, pa strwythur maen nhw'n defnyddio. Ac mae John Morris Jones wedi deud ers talwm bod un math yr ail fath yn cael ei ddefnyddio mwyn pwysleisio. Dwi ddim yn berffaith sicr bod i'n cytuno, ond be bynnag ydy'r sefyllfa, does na ddim gwahaniaeth mawr rhwng rhain, ac yn wir mi fyswn ni'n gallu defnyddio y naill neu'r llall yn gyffredinol wrth siarad, a mi fyswn ni yn cael yn deall yn yr un ffordd. Rwan ta, mae fy astudiaeth i yn canolbwyntio ar drydydd strwythur i gyfleu meddiant. Mewn Cymraeg diweddar, a na i sôn mewn eiliad am pam o'r ddiweddar, da ni'n gweld defnydd strwythur wahanol. Mae'r strwythur yma yn cymryd ffurf fel cath fi. Nid fy nghath, efo clitig o flaen yr enw, nid fy nghath i, efo clitig o flaen yr enw ag rhagenw ar ôl yr enw, ond just yr rhagenw, annibynnol ar y diwedd. Felly, cath fi, cath fe, fo, hi, cath nhw, cath ti neu cath chdi ac yn y blaen. Mae'r strwythur newydd yma yn cael ei gweld yn gyffredinol, fyswn ni'n meddwl fel strwythur sydd yn ansafonol, mae'n cael ei gweld fel anrhaddodiadol, a dyma ydy yr rhan fwyaf o'r drafodaeth sydd ohoni yn y llenyddiaeth. Does na ddim lot fawr o drafodaeth ohoni yn y llenyddiaeth, ond enghraifft mae Bosley, Talaman a Willis yn yr llyfr Syntax of Welsh yn nodi bod o'n ansafonol, yn cael ei weld o ansafonol. Yn gyffredinol, os oes na drafodaeth o'r strwythur yma yn y llenyddiaeth academaidd, mae'n cael ei gweld fel nodwedd o iaith plant. Hynny ydy rhywbeth y mae rhai plant Cymraeg yn ei gynhyrchu ac wedyn i bob pwrpas yn tyfu allan ohono fo. Astudiaeth ddiweddar gan David Willis o Rhydychen rwan, sydd yn ddiddorol iawn i berwyl yr strwythur yma, ydy astudiaeth sydd yn edrych ar gyfieithiadau o'r llyfr Uncle Tom's Cabin, sydd yn llyfr Americanaidd o ganol yr 4edd ganrif ar 15 gan Harriet Beecher Stowe, wedi cyfieithu fyny Gymraeg. Mae yna sawl cyfieithiad Cymraeg sydd yn dod i'r amlwg yn y cyfnod yn dilyn y cyfieithiad Saesneg. Ond y rheswm mae hwn yn ddiddorol o safbwynt academaidd o leiaf ydy bod iaith y caethweision yn y nofel honno, yn y fersiwn Saesneg yn cael ei cyfleu gan Saesneg sydd fel arfer yn ansafonol, yn cael ei sgwennu mewn ffordd lafar yn hytrach na cael ei sgwennu mewn ffordd safonol Saesneg. Mae hwn, yr Saesneg hwnnw, yn cael ei gyfieithu neu'n gyfleu yn sawl un o'r cyfieithiadau Cymraeg fel be fyswn ni efallai yn alw yn Gymraeg bratiog neu'n Gymraeg ansafonol. Ac mae hwn yn cynnwys yr strwythur feddiannol ddiweddar. Felly dwi wedi cymryd dyfyniad sydd yn cael ei roi yn erthygl David. Mae hwn yn ddyfyniad gan ferch fach, y caeth ferch, sydd yn siarad efo ei meistres, ond mae'r meistres hefyd yn gaeth was neu gaeth ferch. Yn Saesneg, mae hi'n deud, Miss Feely must have left it out on the bed and it got caught in the clothes and so got in my sleeve. Ond yn y cyfieithiad yma gan Thomas Levi, neu Levi, rhaid i Miss Feely gadael ei ar y gwely a iddo gydio yn dillad fi a mynd i llawes fi. Ac mae hwn yn gyfieithiad o 1853.
Ac mae hwn yn dangos felly bod, neu yn awgrymu yn ôl yn David Willis, ac dwi'n gytuno, bod yr strwythur meddiannol mae'n cael ei gysylltu efo Cymraeg ansafonol, anffurfiol iawn, efallai hefyd Cymraeg siaradwyr ail iaith, Cymraeg pobl llai breintiedig. Mae yna sawl ffordd bys yn gallu gyffred hyn. Ond mae o'n dangos bod rhaid bod y strwythur yma'n bodoli yn yr iaith Gymraeg o leiaf o ganol y 4th ganrif ar 15 os nad yn gynt. Dyma chi rei enghreifftiau felly o'r strwythur meddiannol newydd yma, ond rwan o Gymraeg cyfoes. Mae'r enghreifftiau yma i gyd yn dod o'r corpws siarad, y gwnaeth sôn wrthych chi amdano fo yn fyr iawn mewn munud. Hwn ydy'r dyfyniad nes i ddefnyddio fel teitl ar gyfer fy nghyflwyniad, a oedd chwaer fi yn cymryd ages yn bathrwm. Mae ages yn cael ei danlinellu, achos bod yn air Saesneg, mae bathrwm yn air sydd yn bodoli yn y Gymraeg hefyd. Ond chwaer fi yn hytrach na fy chwaer i neu fy chwaer, ydyn ni'n edrych fo fyma. Gyda llaw, mae F15 yn golygu mae benyw 15 oed ddwedodd hyn, felly mae hi'n ifanc, ond dyma ni wryw hun, mae o'n 48, a dyn nhw ddim yn ail hysbysebu swydd hi, yn hytrach na ei swydd hi, mae b slais s yn golygu brechdan / sandwich gyda llaw. Bod fe'n rhoi cap fe mlaen, mae hwn yn wryw 19 oed, cap fe yn lle ei gape, ond oedd y boedd ar unig conservatrini yn deud, dy benyw 56 oed ydi hon, so conservatrini, yn hytrach na ein conservatrini, ac benyw ifanc arall 19 oed. Fi'n cofio rhyw dro pryd o'n i'n sal cyn arholiad llafar Cymraeg fi, yn hytrach na fy arholiad llafar Cymraeg i, a nes i ddewis yr un ola yna, oherwydd mae'n dangos bod y strwythur yn gallu cael ei ddefnyddio ar gyfer cyfres o enwau, right? Mae hwn yn ymadrodd enwol noun phrase efo 3 elfen efo arholiad llafar Cymraeg, a mae dal yn cael ei ddefnyddio. Ac hefyd nes i dewis yr 4edd enghraifft conservatory ni, oherwydd bod o'n dangos bod y strwythur hefyd yn cael ei ddefnyddio o geiriau Saesneg yn ogystal â geiriau Cymraeg, fel y peth sydd yn cael ei fuddiannu. Felly, does na ddim llawer o astudiaethau trylwyr i fewn i'r strwythur meddiannol yma yn y llenyddiaeth hyd yn hyn. Ond beth, un o'r pethau dwi wedi bod eisiau wneud efo'r ymchwil yma ydy gweld os oes newid ar y gweill, newid ieithyddol. Beth ydy ystyr newid ieithyddol ydy bod newid i ramadeg neu ryw agwedd o ffurf iaith yn digwydd ar draws amser, hynny ydy dros nifer o flynyddoedd neu genhedlaethau neu ganrifoedd efallai. Ac yn aml iawn, os da ni eisiau gwybod o sicrwydd os ydy iaith wedi newid, yna mae rhaid i ni olrhain a tracio yr newid yna ar draws amser hir, ac efallai edrych mewn hen ddata neu ymchwil yr un, astudio iaith yr un pobl sawl blwyddyn yn olynol. Ond hefyd, da ni'n gallu defnyddio oedran siaradwyr fel rhyw fath o arwydd, fel snapshot o newid iaith ar y gweill. A be da ni'n medru wneud ydy, os ydyn ni'n gweld bod pobl iau, siaradwyr iau, yn defnyddio ffurf ramadegol yn llai na'r pobl sydd yn hŷn na nhw, a bod y pobl yno yn defnyddio'r nodwedd yna'n llai na'r pobl sydd yn hŷn na nhw, yna mae hynny'n arwydd bod yr nodwedd honno'n dod yn llai a llai cyffredin dros amser. Ac vice versa hefyd. Iawn, felly mi fedrwn ni edrych ar rhywbeth yn dod yn mwy cyffredin bob fesul genhedlaeth. A mae hynny'n rhoi arwydd i ni bod newid ar y gweill. O ran amrywiaeth oedran yn y defnydd o'r strwythur meddiannol newydd yma, cath fi, mae ymchwil gan Mary C. Jones o gymunedau Cymraeg yn Rhos Llanerchrugog yng Ngogledd Cymru ac Cwm Rhymni yn Ne Cymru, ag astudiaeth gynharach gen i o'r data yma yn dangos bod na beth amrywiaeth oedran yn yr defnydd o'r strwythur newydd.
a dwi'n defnyddio fo fel yn yr erthygl 2016 i ddadlau bod hwnnw'n arwydd o ryw newid ar y gweill. Bod y strwythur meddiannol yn dod yn fwy cyffredin neu'n fwy aml yn yr iaith Gymraeg dros amser fesul cenhedlaeth. Mae hyn yn adlewyrchu mathau o amrywiaeth ac newid ar y gweill a dyn ni'n gweld mewn sawl cornel o'r iaith Gymraeg. Mae sawl nodwedd ramadegol o'r Gymraeg yn dangos amrywiaeth oedran, neu o leia yn awgrymu amrywiaeth oedran. Pethau fel y system dreiglo, fel yn ymchwil Myfyr Prys, yr gallu siaradwyr i wahaniaethu rhwng enwau gwrywaidd a benywaidd yn ôl ymchwil pobl fel Mary Jones ac hefyd y tîm ymchwil Ginny Gathercole a Genlly Thomas yn Prifysgol Bangor yn ddiweddar. Dileu'r ferf gynorthwyol mewn brawddegau fel teen jocian yn lle rwy teen jocian neu wy teen jocian, yr dileu'r wyt yna. Mae'r rhain i gyd yn arddangos rhyw fath o amrywiaeth oedran sydd yn awgrymu bod nhw'n dod yn fwy cyffredin yn iaith pob cenhedlaeth. Felly mae dyna'r ffurf y Gymraeg ar gyfer y dyfodol. Ac un peth da ni eisiau efallai hefyd gyfeirio at ydy pam bod hyn yn digwydd. A da ni'n gallu gyfeirio at sawl ffactor, sawl rheswm sydd yn ysgogi'r newidiadau yma. Un ffactor sydd yn dangos i wyneb yn gyffredin iawn ydy dylanwad dwyieithrwydd. Bod dylanwad yr iaith Saesneg prynnau fel iaith mae pobl yn siarad neu ei phresenoldeb hi fel iaith ddominyddol yn gymdeithasol. Mae'r rhain yn aml yn ffactorau sydd yn cael ei rhoi fel esboniad am yr ffaith bod y strwythurau yma'n cynyddu. Nid o reidrwydd bod y strwythurau yn dod o'r Saesneg, dim cael ei benthyg o'r Saesneg, ond bod yna rhyw ffactor amdan yr sefyllfa yn gwthio'r newid ymlaen. Mae sosieithyddiaeth yn edrych ar sawl agwedd o iaith a chymdeithas, ond un o'r amcanion sydd gen sosieithyddion ydy ystyried pa ffactorau cymdeithasol sydd yn dylanwadu ar newid iaith. Felly dwi wedi cyfeirio at ddylanwad y iaith arall, dwi wedi cyfeirio at ddwyieithrwydd. Ond yn draddodiadol neu yn cyffredin iawn, mae sosieithyddiaeth yn ystyried pethau am y siaradwyr, felly ydy oedran siaradwr yn dylanwadu ar sut mae neu hi'n defnyddio iaith. Ydy rhywedd siaradwyr yn dylanwadu ar eu iaith nhw, eu dosbarth cymdeithasol nhw, eu tadogaeth nhw, felly sut maen nhw'n teimlo, beth ydy hunaniaeth nhw, ydyn nhw'n gweld cysylltiad agos efo'u cymuned nhw ac yn y blaen ac yn y blaen. Ac mae gwahanol astudiaethau yn edrych ar wahanol ffactorau. Ond yn aml iawn, mi rydyn ni'n gweld bod ffactorau am yr siaradwyr yn gallu dylanwadu ar y math o iaith maen nhw'n ddefnyddio. Ac o ystyried dimensiwn dwyieithrwydd, yn enwedig dwyieithrwydd rhwng y Gymraeg a'r Saesneg yn cyd-destun ni, mae hefyd angen i ni ystyried yr gymuned yn gyffredinol, felly nid nodweddion y siaradwyr fel y cyfryw, ond lle maen nhw'n byw, yr ardal o gymuned y wlad maen nhw'n byw yn ddi. Felly mi fyswn ni'n gallu ystyried beth ydy hanes yr ieithoedd dan sylw yn y gymuned yma. Mha beoedd, mha sefyllfaoedd mewn cymdeithas mae'r ieithoedd yma'n cael ei defnyddio a pham. Oes na shifft ieithyddol ar y gweill, hynny ydy iaith, un iaith yn mynd yn llai, yn cael ei defnyddio llai, yn marw efallai ar iaith arall yn dod yn mwy defnyddol. Beth ydy agweddau siaradwyr tuag at y gwahanol ieithoedd sydd dan sylw. Felly mae'r rhain i gyd, os ydych chi isio yn faterion macro, yn cyfeirio at rhywbeth tu allan i'r siaradwr, ond mi rydyn ni hefyd ystyried materion tu mewn i'r siaradwr, yr nodweddion micro sydd wedi'i wneud amdano nhw fel unigolion, neu o leia nhw fel teip o unigolyn. Felly mi ddylswn ni ystyried bod pob oedolyn Cymraeg, hynny ydy sydd yn siarad Cymraeg, yn ddwyieithog i ryw raddau, bod na bwysau gan yr iaith Saesneg fel iaith ddominyddol yn y gymdeithas, a bod rhai siaradwyr Cymraeg yn cael mwy neu llai o amlygiad i'r iaith Gymraeg yn gymdeithasol na'r ei eraill. Hynny ydy
faint o Gymraeg ydych chi'n clywed ar y stryd neu yn eich bywyd chi. Mae hynny yn ffactor. Da ni'n gwybod sydd yn dylanwadu ar y math o iaith mae rhywun yn gallu i gaffael ei ddysgu a'r math o ramadeg mae rhywun yn gallu gynhyrchu. Felly yn yr astudiaeth yma, dwi eisiau edrych ar yr strwythur meddiannol sydd yn cael ei defnyddio gan siaradwyr Cymraeg heddiw, a trio adnabod pa ffactorau sydd yn rheoli pa ffurfiau mae pobl yn defnyddio. Beth ydy'r ffactorau cymdeithasol yn nodweddion am yr pobl ei hunain y siaradwyr, am y gymdeithas ei hun ac hefyd am yr iaith mae'n ddefnyddio, sydd yn penderfynu prynau maen nhw'n mynd i ddefnyddio yr trau'r strwythur, hynny pa un o'r strwythurau maen nhw'n defnyddio fwyaf neu pa rei maen nhw'n defnyddio leiaf. Ac wedyn yr ail amcan am yr astudiaeth hon ydy i edrych pa dystiolaeth sy'n bod yna newid ar y gweill. A beth ydy natur a bathrwm y newid yna. Felly, fel gyfeiris i, dwi'n defnyddio'r corpws siarad, mi oedd hwn yn gorpws, nes i helpu gasglu dros 5 mlynedd yn ôl. Mae'n gorpws o iaith anffurfiol, sgyrsiol rhwng pobl sydd yn siarad Cymraeg a Saesneg ac ieithoedd eraill weithiau. Ac mi nes i gymryd pob strwythur feddiannol o'r data oedd yn cynnwys enw a wedyn rhywbeth o'i gwmpas o. Felly, o'n i'n nodi pob un o'r strwythur yma yn strwythur frechdan, efo un ar y ffrant ac un o'i flaen o, un o'i ôl o, y strwythur arall, dwi'n galw fo'n lenyddol, jyst er mwyn cael label ar ei gyfer o, hwn ydy'r un fy nghath, hefo dim byd ar ôl o. A wedyn y strwythur newydd, yr un cath, fi. Felly 3 options sy'n ar gyfer pob un strwythur feddiannol. A mi nes i wneud dadansoddiad gan ddefnyddio'r meddalwedd abrol sydd yn feddalwedd sydd yn rhedeg yr meddalwedd neu'r rhaglen ystadegol ar ac yn gryno iawn beth mae'r meddalwedd yma'n caniatáu ni wneud ydy adnabod beth ydy'r ffactorau sydd yn fwyaf perthnasol ar gyfer esbonio yr amrywiaeth ydyn ni'n weld. Felly yn fras, mi wneith o ddangos i ni y math o bobl, math o siaradwyr sydd yn defnyddio pa fath o strwythur meddiannol. Gobeithio. Felly dyma ni ganlyniadau'r astudiaeth. Ar y cyfan, da ni'n gweld bod yr siaradwyr, a mae hwn yn graff neu'n siart sydd yn dangos pob un o'r strwythur meddiannol heb ystyried unrhyw beth am y siaradwyr. Felly mae yna 150 o siaradwyr, mae yna 2,500 neu rhywbeth fel yna o strwythurau meddiannol. Ydych chi'n gallu gweld bod y strwythur newydd sydd mewn llwyd ydy yn fwy aml yn y data na'r lleill, a bod y strwythur lenyddol yn fwy cyffredin ar un brechdan. Felly, cath fi sydd yn fwyaf cyffredin, fy nghath sydd nesa, a fy nghath i sydd yn lleiaf aml. Ond maen nhw gyd yn digwydd yn weddol aml, efo yr strwythur frechdan yn digwydd chwarter yr amser, ond y strwythur newydd yn digwydd bron i hanner yr amser. Wedyn, mi nes i sôn am amrywiaeth oedran, ac felly dwi wedi creu graff sydd yn rhoi argraff o'r amrywiaeth oedran sydd yn cael ei weld. Felly ar gyfer y graff yma, beth dwi wedi wneud ydy, dwi wedi rhannu'r siaradwyr i gyd i fewn i fandiau oedran o ran mewn degawdau. Felly ydych chi'n gallu gweld ar y gwylod fan'na pobl dros 80 neu 80 ac yn uwch, rhwng 70 a 79 oed, rhwng 60 a 69 oed ac yn y blaen, hyd at yr oedran ifancaf sef 10 i 19 oed. Mae yna 4 llinell ar y graff. Y llinell las ydy amlder, frequency, yr nifer o strwythurau llenyddol, fy nghath, maen nhw'n gynhyrchu yn mhob grŵp. Yr llinell oran ydy amlder fy nghath i. Llinell lwyd tywyll ydy amlder cath fi. Ac mae rhaid i chi gofio nad canrannau, nad percentages ydy'r pwyntiau yma. Felly peth gorau i wneud ydy edrych ar y gwahaniaeth rhwng y 3 llinell mhob oedran yn hytrach na'r
na'r llinell per se. Ond os da chi'n edrych ar y grŵp hynaf 80+, da ni'n gallu gweld bod dydw ddim yn cynhyrchu lot fawr o docynnau o'r strwythurau beth bynnag, efallai achos nad oes llawer ohonyn nhw'n y data. Ond maen nhw'n cynhyrchu tua'r un faint o bob un. Da ni'n edrych ar y grŵp canol yn 50 i 59, a maen nhw'n cynhyrchu mwy ar strwythur lenyddol nag o'r lleill. Os da ni'n edrych ar y siaradwyr dan 30, felly'r ddau grŵp ar yr ochr yna, neu hwnna, pa bynnag un da chi'n edrych yna fo, 20 i 29 a 10 i 19. Yn sydyn, os da chi isio, da ni'n gweld bod na lot mwy o ddefnydd o'r strwythur newydd, cath fi, gan y grŵp 20 i 29 a 10 i 19. Mae'r llinell lwyd yn hell uwch ben y llinell las ag oren. Ac felly mae hwn yn rhoi argraff i ni bod yr siaradwyr, y mwyaf ifanc ydy'r siaradwyr, y mwyaf o'r strwythur newydd maen nhw'n defnyddio, a bod y strwythur lenyddol yn gyffredinol yn fwy tebygol neu'n mwy aml yn iaith y bobl sydd yn hŷn na 30. Mi fedrai sôn mwy am yr oedran yn hwyrach os da chi isio yn y cwestiynau. A wedyn dyma ni dabl sydd yn arddangos yn gryno y canlyniadau y dadansoddiad arbryl sydd yn edrych felly i eich atgoffa chi ar pa ffactorau sydd yn cyfrannu fwyaf at yr amrywiaeth, pa ffactorau sydd yn esbonio pa mae'r amrywiaeth. A dwi am drio esbonio'r tabl mor gyflym ac mor syml a dwi'n medru. Ar gyfer pobl sy'n licio ystadegau, mae'r golofn yn y canol yn dangos gwerth P ar gyfer yr gwahanol ffactorau. Felly, y mwyaf uchel yn y tabl ydy'r ffactor, y mwyaf bach ydy gwerth P. Ond maen nhw gyd yn y tabl yn ystadegol sylweddol. Ond mae'r saeth i lawr yn dangos bod ni'n dechrau efo'r ffactor sydd yn mwyaf cyfrifol yn ôl y dadansoddiad yma, ac wrth i ni fynd lawr y tabl, da ni'n cyrraedd ffactorau sydd yn llai cyfrifol, ond dal yn gyfrifol. Hynny ydy, mwyaf pell i lawr y tabl da ni'n mynd. Da ni'n gallu deud bod y ffactor yna'n berthnasol at pryd na ydych chi'n defnyddio strwythur newydd neu beidio. Ond da ni'n methu deud bod nhw yn yr un mwyaf cyfrifol. Felly, da ni'n gweld bod oedran yn uchel iawn ar y tabl, yn uchaf ar y tabl. Felly, oedran ydy'r ffactor sydd yn ymddangos i reoli'r defnydd o'r strwythur feddiannol fwyaf. Ac hefyd, da ni'n gweld ffactorau fel pa rag enw, neu beth ydy'r rhif a pherson y strwythur. Ac da ni'n gweld bod yr strwythur newydd yn cael ei defnyddio'n llawer mwy aml mewn strwythurau efo ni nag efo strwythurau eraill, ond mae nhw a fi hefyd yn uwch na'r beth yw'r lleill, chi, ti ag fo fe hi. Felly ni, rhywbeth cath ni ydy'r un mwyaf tebygol o fodoli. A wedyn da ni'n gweld bod lefel addysg y siaradwr, amlder geiriau Saesneg yn iaith gyffredinol y siaradwr, agwedd yr siaradwr at y Saesneg ac iaith gyntaf y siaradwr ac agwedd at bwysigrwydd y Gymraeg gan y siaradwr i gyd yn weddol, gyd yn gyfrifol neu yn cyfrannu rhywbeth am o'n i at y tebygolrwydd o ddefnyddio'r strwythur newydd. Felly, be da ni'n weld ydy bod pobl efo lefel addysg is, pobl sydd yn defnyddio mwy o eiriau Saesneg yn eu iaith yn gyffredinol, pobl efo agweddau cadarnhaol at y Gymraeg a'r Saesneg, a phobl sydd wedi dysgu Cymraeg a Saesneg tua'r un pryd yn defnyddio mwy o'r strwythur newydd nag eraill. Yr ffactorau eraill yma ydy bod pobl sydd yn fwy galluog mewn Cymraeg na Saesneg yn defnyddio'r strwythur newydd, cath fi, yn fwy na phobl sydd yn fwy galluog mewn Saesneg. Excuse me, bod benywod merched yn defnyddio'r strwythur yn fwy na dynion. Yn wir, mae benywod yn fwy tebygol o ddefnyddio'r strwythur newydd nac i ddim defnyddio fo, a mae'r dynion y ffordd arall, felly mae dynion yn fwy tebygol o ddefnyddio strwythur brechdan neu llenyddol. Ac mae yna effaith sydd ddim yn gryf iawn ar gyfer tafodiaeth y siaradwr lle maen nhw'n dod ohono. Felly grynhoi, neu un ffordd o grynhoi'r data yma ydy i
awgrymu mae'r math o berson, yn ôl y dadansoddiad yma, sy'n defnyddio yr strwythur newydd caffi fwyaf ydy benyw ifanc, felly dan 30-ish, wnaeth gaffael i dwywaith ar yr un pryd, neu yn agos at ei gilydd, gyda lefel isel o addysg ffurfiol, gyda agweddau positif at y Saesneg a'r Gymraeg, ac o dde Cymru neu o tu allan i Gymru yn hytrach nag o ganolbarth neu gogledd Cymru. Mae hefyd ffactorau ieithyddol sydd wedi wneud efo cyd-destun y frawddeg neu'r iaith gyffredinol y siaradwr yn berthnasol hefyd, felly cyfnewid cod, os ydy'r person yn defnyddio lot o Saesneg, neu mwy o Saesneg, maen nhw'n fwy tebygol o ddefnyddio'r strwythur newydd ac yn y blaen. Ond fel y gwelsoch chi o'r graff efo oedran, mae pawb bron iawn yn defnyddio strwythur newydd i ryw raddau. Felly dydy ddim jyst yn rhywbeth sydd wedi digwydd yn ddiweddar, mae'n bodoli ryw raddau yn iaith pawb, ond bod yn digwydd yn fwy aml, yn fwy tebygol o ddigwydd yn iaith y math o berson dwi'n newydd ddisgrifio. Felly i drafod, mae'r data oedran a'r ffaith bod mae oedran ydy'r ffactor sydd yn cael ei rancio uchaf yn y dadansoddiad a'r bryl, yn awgrymu'n glir i mi bod y strwythur feddiannol newydd, efo dim ond yr rhagenw ar ôl yr enw, yn dod yn fwy cyffredin yn yr iaith Gymraeg, yn yr iaith lafar anffurfiol Gymraeg o leiaf. Mae sawl ffactor sydd yn esbonio pam bod y newid yma yn digwydd, pam bod yr strwythur newydd yn dod yn fwy cyffredin. Mae yna elfen o ddylanwad y Saesneg i ryw raddau, hynny ydy'r ffaith bod pobl sydd yn defnyddio lot o gyfnewid cod yn cynhyrchu hwn efallai'n berthnasol, ond mae'n werth sylweddoli nad dyna'r unig ffactor bod siaradwyr sydd yn fwy galluog yn eu hôl nhw yn y Gymraeg na'r Saesneg yn defnyddio hwn yn fwy aml, yn hytrach na enghraifft y pobl sydd yn llai galluog yn y Gymraeg yn troi at yr ffurf yma, dim dyna beth ni'n weld o gwbl. A beth ydw i'n ddadlau ydy bod angen i ni ystyried pwysigrwydd siaradwyr dwyieithog cytbwys. Cytbwys dwyieithrwydd ydy'r syniad bod pobl yn dysgu neu caffael y chwaer dwy iaith ar yr un pryd, neu agos at ei gilydd, yn hytrach na bod chi'n dysgu un iaith gyntaf a wedyn yn dysgu un arall yn hwyrach yn eich bywyd. Ac felly, yn hytrach na'r siaradwyr iaith gyntaf Cymraeg, neu'r siaradwyr iaith gyntaf Saesneg, y siaradwyr dwyieithog cytbwys ydyn ni'n weld sydd yn cynhyrchu mwyaf o'r strwythur yma. Ac mae hyn a rhai o'r ffactorau eraill yn cyd-fynd efo'r math o ddadansoddiadau sydd yn cael ei gwneud gan bobl fel Nigel Musk o'r sefyllfa Gymraeg, bod rhwydweithiau cymdeithasol neu'r grwpiau cymdeithasol ydyn ni fel pobl yn byw ynddyn nhw ac yn symud ynddyn nhw yn gallu bod yn ffactor bwysig. Beth mae Musk yn ddadlau ydy bod na grŵp o siaradwyr, mae o'n alw'n floaters, sef pobl sydd ddim yn iaith gyntaf Gymraeg ac felly ddim yn just yn ymwneud efo pobl iaith gyntaf Gymraeg yn eu cymunedau. Hefyd ddim yn iaith gyntaf Saesneg, felly ddim just yn ymwneud yn gymdeithasol fel y grŵp yna, ond bod nhw'n gallu ymwneud efo'r ddau, bod nhw'n gallu symud yn fwy hyblyg drwy gymdeithas, ac felly bod nhw efallai yn fy nhyb i yn fwy tebygol o bigo fyny nodweddion gramadegol newydd, o rannu a bod y gyrwyr tu ôl i newid ieithyddol newydd. Ac felly mae pobl fel hynny sydd efallai yn mynd i fod yn fwy tebygol o ddefnyddio'r nodweddion newydd ac i fod ar flaen y gad os da chi isio o ran dod â newid i'r Gymraeg. Felly mae'r ymchwil yma'n arwain at syniadau ychwanegol. Mae gen i, fyswn ni'n licio cymharu y canlyniadau yma efo newidiadau da ni'n gweld mewn rhannau eraill o'r Gymraeg. Dwi wedi gwneud ymchwil, neu wedi cyfrannu at ymchwil mewn newid treiglo yn y Gymraeg, ond dwi heb wneud astudiaeth gan ddefnyddio'r ffactorau ar y bryl fel dwi wedi gwneud fyma. Felly fysa hynna'n ddiddorol i gymharu os ydy'r un ffactorau yn codi hwynebau yn aml. Mae posibilrwydd dwi'n meddwl i gymharu yr iaith Gymraeg o ran yr math yma o strwythur ac ieithoedd eraill i weld os di ffactorau cymdeithasol a'r ieithyddol sydd yn esbonio newidiadau gramadegol Cymraeg hefyd yn wir neu ddim mewn ieithoedd a sefyllfaoedd eraill.
yn enwedig ieithoedd lleiafrifol. A cwestiwn olaf dwi eisiau gadael chi efo fo ydy, dwi ddim yn siŵr os di'r sefyllfa'r Gymraeg yn wahanol neu'n arbennig o'i ystyried ag sefyllfaoedd eraill. Ydy'r sefyllfa a statws y Gymraeg yn weddol unigryw o ran ieithoedd lleiafrifol? Ydy'r ffaith bod y Gymraeg mor gyffredin mewn ysgolion yn ffactor? Ydy'r ffaith bod y Gymraeg yn cael ei defnyddio mewn rhai cymunedau yn rhwydd iawn, ond nid mewn cymunedau eraill yn ffactor? Ac felly, bod ni'n gweld dylanwad mathau penodol o siaradwyr mewn cymdeithas, falle bod rhaid ni ystyried yr holl amrywiaeth sydd i'w gael yng Nghymru wrth symud ymlaen i astudio'r strwythurau mewn y dyfodol. Ac dyna ni, diolch yn fawr i chi am wrando. Os ydych chi eisiau fy e-bostio fi, dyna fy nghyfeiriad e-bost i p.davies@bangor.ac.uk, ac oedd gen i ddim amser i wneud rhestr o gyfeirnodau, felly please e-bostiwch fi os ydych chi eisiau i fi sôn am unrhyw un o'r astudiaethau nes i sôn amdanyn nhw. Diolch yn fawr iawn i chi am eich sylw, a dwi'n mynd i stopio rhannu rwan.